Nyob zoo peb tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws na yom, thiab cov ntseeg Yexus uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no yom. Los ntawm cov xib hwb thiab coj cov ntseeg, hnub no zoo siab uas ntawm kuv Txawj Lwm yuav muaj kev thov peb sawv daws pab, thov Vajtswv pab tso los ntawm li muaj ob tug me nyuam ua rau qhov nag hmo na yom. Hnub no yog hnub tim 13 lub 12 hlis xyoo 2021 na yom. Kuv tau txais ob tug me nyuam uas nws muaj kev raws li Hmoob tsis nyob qab los nws hais tias qaug dab peg lossis li cas yom, tab sis yog Hmoob los ntawm kev ntseeg no mas kuj xav tau tias nws mob saum leeg es ua rau nws tsis nco qab nws yoob. Li ntawd yog tam sim no mas peb ho los mloog txog ob tug me nyuam ntawd thiab niam txiv seb uas keeb kwm nws ho yuav mob li cas tiag. Peb sawv daws npaj siab yom. Mas tsis nco qab koj hu ua Ntxoov Xeeb no? Ntxoov Xeeb Lauj yom. Mas ua tsaug uas neb tus me nyuam no kuj tau mob li peb xyoos los? Mob tau peb xyoos no. Kuj pom tau hais tias yeej nws ua txhua txhua lub sij hawm pw, ib hnub mas tsis ua pom. Ib hnub mas mus dhia si mas nws tsis ua li cas, tab sis ib hmo pw mas nws tsaug zog los nws meej hlias mas tseem ua li ntawd tiag. Nws npe ho hu li cas? Nws hu Huas Hooj na. Huas Hooj no, Hmoob hu Hooj no. Peb Hmoob hu Hooj. Hooj Xeem Lauj yom. Peb sawv daws pom no yom, tus me tub no nws npe Hooj Xeem Lauj na yom. Mas rau qhov ib yam txhua hmo nyob hauv tsev nws ua li tsawg sij tsawg sij tsawg teev? Nws pw ces nws tsaug zog nws tseem ua tab tsis nco pes tsawg teev, tab sis nws ua los ib zaug no mas nws ua khoom ib fuv xwb ib feeb li, ces nws ho xeev lawm. Ib ob qub tes. Ib ob qub tes. Nws ua txawv li nag hmo ua. Nws ua txawv li nag hmo thiab. Kuj pom tau tias nag hmo peb kuj muab tsev tsev ntsis thiab, nkaus li nws ua kiag tab sis mas tus mob tuaj hlo tab sis mas kuj txog ntua cov chaw peb uas tseev ntawd ces nws cia li thim plhawv lawm, nws muaj chaw thim yom. Ces kuj pom tau tias ua kuv tsaug zog thiab kuj ntxov ua ob zaug, kuv ntxov ib zaug, tsaus ntuj ib zaug. Ces peb sawv daws ho nrog thov Vajtswv pab rau tus me tub Hooj no yom. Li ntawd ho cia neb zov zog tom no tsis qhov maiv tsis. Yog li ntawd xwb uas kuv tseem muaj ib tug phooj ywg thiab yom, nws muaj ib tug me nyuam me me uas muaj 11 lub hlis na yom, mas nws kuj ua tib yam nkaus li ntawd thiab. Tus no mas nws yog tus ncaws na yom. Tus loj no mas nws yoob rau thaum yav tsaus ntuj hov pw uas txoj ntsha tsis khiav na. Ho tus no loj no mas nws ho ua mas nws ntiaj taub hau yam li uas tias thaum ntawd cov leeg rub kiag rub kiag ces ua rau nws tau ib plhaw ib plhaw ces ua rau nws ib nyo ib nyo na yom. Ces peb sawv daws ho nrog thov Vajtswv pab rau tus me nyuam no yom. Qab nug neb tus me nyuam no npe hu li cas thiab? Ib tug me nyuam no hu ua Tub Veej no. Tub Veej no xeem, xeem Faj. Peb ho los nrog thov Vajtswv pab rau tus me nyuam tub no nws hu ua Tub Veej na yom, nws yog xeem Faj. Mas nws kuj sij hawm ua ob hlis. Thaum nws pib ua los txog tau ob hlis. Ob hlis. Mas qhov txhwj xeeb mas peb cia siab rau Vajtswv, cia siab rau Vajtswv thiab mas ho sib pab, ho pab dej tshuaj thiab pab tseev thiab li ntawd ces Vajtswv yuav pab qhov ntawd. Qhov neb tus no mas nws twb ua tau peb xyoos lawm. Tiam sis neb puas muaj kev ib yam li tias kuv ua no tso cov xib hwb lawv nrog thov Vajtswv no neb puas muaj lus ua tsaug los sis li cas? Yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau peb tsoom thawj coj cov xib hwb tej yog leej twg pom kuv tus me tub no nyob rau kuv YouTube kuv tawm kuv tij no ces ho pab thov Vajtswv pab rau kuv tus me tub Hooj no hab. Tus me tub Hooj no ces nws twb mob tau peb lub xyoo tuaj lawm tab sis peb twb coj mus kho rau teb chaws tej los nws kuj tsis zoo li thiab, ces twb mob ntev tau peb xyoos tuaj lawm ces hnub no peb ho coj tau ntawm tus kwv Lwm no nws ho nag hmo no nws ho muab paab muab ntsis tshuaj rau haus haus thiab nws muab hno hno me ntsis ne, nag hmo nws ua tab nws ho ua tsis, nws twb ua sib zog lawm, nws sib zog li ntau txhua hmo lawm, txhua hmo ces nws ua no ces ua nws paa twb tsis tuaj li, tab sis nag hmo ces nws ho tau ib suab tej taag ces nws ho tsis ua li txhua hmo hab nws ua sib zaum hab ces thov rau peb cov thawj coj, peb cov xib fwb uas nyob deb hab nyob ze txhua tus mej pom no mej ho nrog thov Vajtswv pab nrog kuv tus me nyuam Tub Hooj no hab, kom nws yuav zoo mob los tsis zoo mob. Kuv muaj lus ua tsaug ntau. Ntawm kuv los kuv ib yam li ntawd ces qhov tshwj xeeb ua ntej no ces kuv ua koj tij lwm tsaug ua ntej. Nrog rau kuv ntawd, rau ib tsoom phooj ywg thoob qab ntuj los yog nrog rau tej xib fwb thawj coj txhua tus, yog tias leej twg ho nrog pom no ces ho nrog pab thov Vajtswv pab rau kuv tus me nyuam thiab. Tshwj xeeb kuv thov ua sawv daws tsaug. Ces qhov kuv cia siab tam sim no ces ua li peb hais mus tsev tshuaj los twb mus quaj mus khav rau cov npaj ib liam los lawv tias tsis mob li cas, nws kuj bình thường tab sis txog thaum nws mob ces nws coob li ntawd, ua rau yus twb tag kis cia siab lawm. Ces tam sim no tuaj txog ntawm tij lwm no ces tij lwm ho pab muab thaij nws sim coj tso no ces cov xib fwb txhua tus tau pom no ces nrog thov Vajtswv. Qhov uas tam sim no kev cia siab ces tsuas tshuav qhov ntawd lawm xwb ces kuv muaj lus ua tsaug rau tij lwm thiab ib tsoom xib fwb thoob plaws qab ntuj txhua tus ntawd. Tub Veej. Yog li ntawd peb sawv daws thov txog thov Vajtswv pab rau tus me tub Veej yom. Tam sim no peb sawv daws koom siab ua ke los thov Vajtswv pab rau tus me nyuam yom. Vajtswv yog peb leej txiv, peb qhuas thiab ua tsaug kawg nkaus koj yog peb tus Vajtswv tus tswv lub ntuj lub ntiaj teb no. Tswv Yexus koj lub npe, ntawm me nyuam cia siab tuav koj lub npe yog los pab rau ob tug me nyuam uas tam sim no tus tub Veej thiab tub Hooj no nws kuj yog raug kev mob kev nkeeg los ntawm roj ntsha tsis haum tej leeg tsis zoo, ua rau nws qaug nws yoob tau, ua rau nws ntiag taub hau, ua rau nws ib ce txhav tag los muaj. Hos ntawm tus Tswv Yexus koj lub npe thov koj los rhuav tshem tej kev phem tsis zoo no, tsis yog tias dab ntxwg nyoog ua rau nws los koj rhuav tshem tib si, yog tias kev mob kev nkeeg nyob rau hauv los tuav koj lub npe los pab rau koj tej tshuaj tej uas nws peb hno ntawd kuv yuav mus tua tau tej kev mob kev nkeeg ntawd kuv yaj xam hauv ob tug me nyuam lub cev no mus thiab. Koj pub kom ob tug me nyuam no yuav tau txais kev kaj siab yuav tau nyob thiab loj hlob zoo los hauv koj lub npe. Koj thiaj cia siab tias thaum koj pub ob tug ntawd tau txais kev kaj siab thiab loj hlob los lawm tom qab ntawd, koj thiaj cia siab tias koj pom zoo xaiv ob tug mus ua koj tej dej num los yeej tau kawg nkaus li. Thov ntawm tus Tswv Yexus koj lub npe thiab koj lub hwj chim tau nrog nraim ob tug me nyuam no thiab tsis tas ntawd xwb, thov koj pab los rau ntawm niam thiab txiv kom muaj lub siab loj siab dav kuv yuav cia siab rau koj thiab txawj ntseeg koj ua lub neej zoo pub rau koj thiab pub rau ob tug me nyuam no kom tau txais kev kaj siab. Tej kev mob kev nkeeg no yuav yaj xam mus lawm yav tom ntej no thiab. Tsis tas ntawd xwb, thov koj txib koj lub Vaj Ntsuj Plig los nrog nraim ob tug me nyuam no thiab niam txiv. Peb muab tag nrho ob tug me nyuam no thiab niam txiv tso ntawm koj uas yog peb leej txiv xwb, peb yuav tso tuav ntawm tus Tswv Yexus lub npe.